Тот, кто раньше с ней был, он эту кашу заварил. Вполне серьезно, никто-то на плечах повис. Валюха крикнул: берегись! Валюха крикнул: берегись, но было поздно. Мне кто-то на плечах. این آوازخوان سرگئی بیزروکوف است که در سریال معروف بریگادا نقشی اساسی ساشا بیلوف یا خود بیلی را آفریده است. اما این ترانه او نه از ادامه بریگادا بلکه از فیلم تعطیل در رژیم شدید است که سال 2008 به قضاوت تماشابینان گذاشته خواهد شد. در آنجا او باز هم جنایتکار است و کاسموس هم پیمانش از بریگادا افسری میلیسا. اما صرف نظر از آن سرگئی دیگر نمیخواهد ایدئال نورسانی باشد که مثل بیلوف با راه زوری و پایمال نمودن قانونهای دولت بی‌صاحب و فاسد برای خود سرنوشت میسازند. خوشحالم که اینجا من نقش‌های کلاسیکی روسی را می‌بازم. وقتی مرا همچون فقط ساشا بیلوف می‌شناسند برایم همچون هنرمند ناراحت کننده است. شاید هواداران فیلم بریگادا از این خوشحال باشند ولی می‌خواهم مردم نقش‌های دیگری آفریده‌ام را نیز دانند. در روسیه مرا همچون آفرینده نقش پوشکین و یسنین نیز می‌شناسند. خوشحالم که برای بعضی‌ها نقش افسر میلیسا از فیلم اوچاستوک نیز معقول است. ولی صدها هنرمند خوب را میتوان یادآور شد که هیچگاه چنین نقشی محبوب و معروف نآفریدند. بعد تماشای بریگادا در صدها شهر و ناحیه روسیه و سابق شوروی جوانان و نورسان در پی تشکیل بریگاداهای محلی شدند. Роль я это очень люблю. Я ей очень благодарен, что она в данном случае сделала меня известным по всей действительной стране. من این نقش را دوست می‌دارم. نقش ساشا بیلوف مرا در قلمرو سابق شوروی و سابق لاگر سوسیالیستی مشهور نمود. این یک پایگاه بود. اکنون مردم می‌خواهند ببینند که باز چی از دستم می‌آید. در این وضع مهم است که من با ادامه نقش ساشا بیلوف مشغول نشوم. هر دفعه ضرور است که یک چیزی نو مطرح نمایم. Тут уже самое важное не повторяться. Самое важное не тиражировать того же самого Сашу Белого из роли в роль. Поэтому каждый раз что-то новенькое, что-то другое добавлять. Вот и все. اثنای زیارت از شهر پراگا سرگئی بیزروکوف در نمایشنامه سرگذشت‌های کارباوسکیس که بر اساس جان‌های مرده گوگل تهیه شده است نقش چیچیکوی مکار را آفرید. همچنین در عرفه سال نو 2008 ادامه فیلم معروف استهزای سرنوشت یعنی ایرونیا سودبی پرادالژنی به بازار برآورده شد. در آن سرگئی بیزروکوف یکی از نقش‌های اساسی ایرکلی را آفریده است. استهزای سرنوشت 32 سال اینجانب فیلم سالینوی تمام روسیه است و سرگئی اعتراف میکند که هنگام دادن رضایت به بازیدن نقش در بخش دوم فیلم او در مقابل قمار بزرگ قرار گرفته است. خب 32 سال بعد میبینیم که ادامه استهزای سرنوشت چی موفقیتی را کسب خواهد کرد. در تاجیکستان فیلم بریگادا سر و صدای زیاد به بار آورد. ساشا بیلوف در مرز بدخشان تاجیکستان با افغانستان همراه با جوان تاجیک فرهاد جورایف خدمت نموده بعداً با او و یارانش چند عمل مشترک جنایی طرح‌ریزی میکنند. Отбой, братва, свои. С Фархадом мы, честно говоря, реально были знакомы еще до этого фильма, потому что с Фарой мы познакомились в общежитии в ГИКа. در واقع با فرهاد من پیش از به نوارگیری بریگادا آشنا بودم. ما در خوابگاه دانشگاه کینوی روسیه و گیک شناس شدیم. آن وقت من اولین فیلمم نوکتورن для барабана и мотоцикла کارگردان خانم کارین فالیانتیس نقش طبلزن را آفریده‌ام. برادر کارین ساشا به من برابن نصب کرد و من نقاره زدن را مشق می‌کردم. روز ساشا همراه با فرهاد آمد و گفت که او هم در گیک تحصیل می‌کند. همین گونه ما با فرهاد آشنا شدیم. از این رو وقتی ما نقش دو دوست هم خدمت را می‌بازیدیم همه چیز طبیعی بود. Потом по прошествии времени оказалось так, что мы играем тех самых друзей, закадышных друзей, начиная с армии практически. Поэтому наша встреча Фара, она абсолютно реальная. هنرپیشه تئاتر ویکتیوکی مسکو فرهاد محمودوف زاده‌ای ازبکستان است. ولی سرگئی بیزروکوف میگوید نزدیکی او با تاجیکستان تاریخی طولانی تر دارد. Была возможность
побывать в Таджикистане, но так и не замоне имкон доштам ки ба тоҷикистон сафар конам, вале ин имкон амалӣ нашуд. дар солҳои шӯравӣ табодули мактабхона маъмул шуда буд. ба мактаби мо хонандагон аз тоҷикистон омаданд. дар хонаи мо умед ном тоҷикписаре иқомат дошт. баъд аз муддате мо мебоист бо сафари ҷавобӣ ба душанбе рафта дар хонаи дӯстонамон иқомат ва дар мактаби онҳо таҳсил мекардем. пеш аз сафар ман бемор шудаму ба ҷои ман каси дигар ба шаҳри душанбе рафт. онҳо аз душанбе ба ман занг зада хабар доданд ки хурмо мехӯранд, вале ман гуфтам ки бемор ҳастам. ҳамин тариқ бахт омад накард ки ба душанбе равам. сергей безруков ба ашъори шоири маъруф Сергей Есенин таваҷҷӯҳи зиёд дорад. Если был бы я богатым, я б другой сложил напев. И я порезал розы эти. Ведь одна отрада мне, чтобы не было на свете луж, милый Шагане. И не мучь меня заветом, у меня заветов нет. Коль родился я поэтом, то целуюсь, как поэт. ҳамон тавре ки Есенин аз шарқ илҳом мегирифт, қиссаҳои умед дар бораи Тоҷикистону қуллаҳои осмонбуси Помир ба Сергей рӯҳи тоза бахшидааст. Сколько времени прошло, но я думаю, что если случится вот так вот со спектаклем или, допустим, с фильмом приехать, я был бы только рад, потому что русского человека его всегда тянуло либо на Кавказ, либо в Азию. Может быть, чего-то не хватает. агар аснои наворгирии филм ва ё бо спектакле ба тоҷикистон равам, хеле хушҳол хоҳам буд. русҳо доимо ба қавқозу осиёи марказӣ майл доштанд. масалан худи ман таронаҳои гурҷиро дӯст медорам. ман руси асил аз канори руди волга ҳастаму бо гурҷиҳо ҳеҷ умумияте надорам, вале таронаҳои онҳоро беҳадду андоза дӯст медорам. ҳамин гуна манзараи масҷидҳои қадимии Тошканду Бухороро дидан мехоҳам. мехоҳам ба фазои Хоҷа Насриддин ворид шавам. зимнан Есенин ҳам аз Тошкан зиёрат кардааст. шириниҳои шарқӣ, Бухорои қадимӣ, хуллас мехоҳам ин манзараҳои нотакрорро бо чашмони худ бубинам. Пройти такой путь Азии, Средней Азии, когда Бухара, для меня это вообще вот это вот из сказок просто, да, и что-то от Хаджи Насреддина, но это вот так очень хочется посмотреть все эти сладости. Старинная Бухара, которая помнит все, да, настолько уникально, очень хочется посмотреть, тянет. Так что дай Бог. Мне нравится, когда каменья брани летят в меня, как град рыгающей грозы. сиёсатмадорони кунунии Русия барои пешбурди маъракаҳои интихобот моҳирона аз ҳунармандон истифода мебаранд. вале Сергей Безруков мегӯяд, ӯ шахсият аст ва намегузорад ки бо номи ӯ бозӣ кунанд. Дай Бог, чтобы все было хорошо. Очень хочется, чтобы все было замечательно и чтобы уделяли внимание. худо кунад ки ҳама чиз хуб шавад. нафақагиронро ҳам дар хотир дошта бошанд. иқтисодиёту иҷтимоиётро эҳьё намоянд, вале фарҳангро ҳам фаромӯш накунанд. зеро бидуни фарҳанг чизе эҳьё намешавад. муҳим ин аст ки онҳо болонишинон фарҳангро аз ёд набаранд. Главное, чтобы не забывали они там о культуре. Отчего так в России березы шумят? Отчего Господь, я все понимаю? У дорог, прислонившись по ветру, стоят, и листву так печально кидают. Я пойду по дороге простору, и я рад. Может, это лишь все, что я в жизни узнаю. Отчего так печальные листья летят под рубахою, душу лаская. А на сердце опять горячо, и опять без ответа. А листочек с березки упал на плечо, как я оторвался от ветра.